Iha loron 6 fulan Jullu tinan ne'e, mosu asidente iha área Vila Nova, postu administrativu Baucau Vila, entre motór Mio ho karreta trek, rezulta sidadaun ida mate fatin. Diretór Klínika Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, Mozinho Francisco, ba jornalista sira iha Horex Baucau, Segunda ne'e esplika, iha loron 6 fulan Jullu ne'e, sala emerjénsia Hospital Horex Baucau simu kazu asidente hamutuk tolu, kompostu husi asidente iha postu administrativu Venilale, asidente motór ida monu mesak iha área Watabou, tanba kondisaun lanu, no asidente iha área Vila Nova Baucau. Horisehik DP rejistu iha emerjénsia ne'e, kazu área asidente rua ka tolu ida. Ida horikalan ne'e mak nia apá ho nia oan, mas xoke, ida xoke karreta, nia apá mate fatin, nia oan mak mai mas di'ak foin fó alta tiha ona. Ida tan, xoke motór xoke karreta iha Venilale, la'en ho feen, maibé nia la'en di'ak hela, nia feen mak agora iha kondisaun saida uitoan, observa hela iha be ospitál. I ida tan mak dehan lanu monu iha Watabou, ne'e mak sei observa, sei halo tratamentu iha be emerjénsia ne'e. Diretór klínika ne'e subliña asidente husi postu administrativu Venilale, vítima mane parte médiku fó ona karta alta, tanba kondisaun kanek kmaan. Enkuantu feto kontinua halo tratamentu iha sala baixa Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, no posibilidade bele halo transferénsia ba Hospital Nasionál Guido Valadares Dili, tanba kondisaun grave iha parte ulun. No asidente monu mesak ho motór iha área Watabou kontinua baixa iha sala tratamentu, tanba hetan pankada maka'as mós iha parte ulun. Asidente iha área Vila Nova, vítima na'in-rua konsege lori ba Hospital Rejionál Eduardo Ximenes Baucau, iha ne'ebé matebian nia mate-isin to'o iha sala emerjénsia, lori kedas ba sala mortuáriu, hodi entrega ba família. No oan mane kontinua halo tratamentu, hafoin iha Segunda ne'e alta. Liga ho asuntu ne'e, STL tenta konfirma ho Komandante Komandu Polísia Munisípiu Baucau, Superintendente João Sancho Pires, maibé la iha fatin atu fó komentáriu, tanba tuir hela atividade balun iha fatin seluk. Entretantu, tuir informasaun ne'ebé STL asesu husi ekipa Polísia Tránzitu Munisípiu Baucau, asidente iha área Vila Nova entre karreta trek ho motór Mio rezulta sidadaun Domingos Sávio Belo, ho idade 52, nu'udar pasajeiru husi motór refere, lakon vida iha fatin asidente. Observasaun STL iha terrenu nota katak evidénsia ba asidente ne'e hanesan motór no karreta asegura ona iha edifísiu Komandu Polísia Munisípiu Baucau. Husi Munisípiu Baucau, Tomás Reis, STL News.